Muchísimas gracias por la invitación y por todo el apoyo. Gracias a todos por estar aquí. Espero que os sea de utilidad y que podamos ajustarnos también a tiempos. Y como decía César, bueno, los que me conocéis sabéis que yo me dedico bastante en conjunto al paciente, no solamente al láser, sino pues a la nutrición, a los hábitos de vida, al envejecimiento saludable. Y pensé en ¿el puntero? Vale, gracias. En este tema, sobre todo porque no creo que tengamos un buen aspecto si no tenemos unos buenos cuidados y sobre todo si no dormimos bien. El objetivo no es enseñaros ahora la técnica que yo creo que la mayoría conocéis, sino describirlo, esta vez, gracias, a partir de la experiencia de nuestros pacientes. No solamente lo que yo hago en mi consulta, qué parámetros pongo y todo eso, que está genial y lo pasaremos y pondré un vídeo, sino cómo vemos toda esa perspectiva desde nuestro paciente. ¿Detecto mi problema o no lo detecto? Si lo detecto, ¿cómo y dónde busco ayuda? ¿A quién busco ayuda? ¿Qué ayuda voy a buscar? Preparación para el tratamiento, cuidados post, resultados. Detectar el problema. Esto es una captura de la última reunión de la Sociedad Española del Sueño y una conclusión brutal. El 80% de pacientes con patologías del sueño no están diagnosticados, con lo cual la parte de detección de problema está mucho por trabajar. Y sabemos que el ronquido, como nos reíamos antes de comenzar con César, afecta tanto a hombres como a mujeres. La mayoría de mujeres dicen, no, yo, ¿cómo voy a roncar yo? Pues a lo mejor cuando estás constipado o habitualmente o cuando coges unos kilos o cuando tomas unos vinos de más, la mayor parte de personas en alguna ocasión roncamos. ¿Y qué ocurre en el ronquido? Que hay estructuras que están vibrando, que producen alteraciones en el paso del aire y que nos producen una cantidad de síntomas muy variados que tienen que ver desde a nivel sexual, impotencia, líbido, cansancio, cefaleas, sequedad de garganta, irritabilidad, dificultad para la atención, olvidos. Hay cada vez más problemas de memoria y no podemos esperar que la gente esté fijando bien y atendiendo bien cuando no está durmiendo bien. Mucho más el aspecto físico, etcétera, etcétera. ¿Qué sería el ronquido? Se define como la vibración de estructuras respiratorias y el sonido resultante debido al movimiento de un aire que está obstruido durante la respiración mientras dormimos. Y todas estas estructuras palatofαρíngeas son muy importantes aquí porque nos disminuyen el paso por la vía aérea y los diferentes tratamientos médicos y quirúrgicos que tenemos a nuestro alcance buscan disminuir esa vibración de los tejidos blandos. Una vez detectamos que tenemos alguno de estos síntomas o varios de ellos, que como suele ocurrir, ¿qué hace el paciente? Yo aquí traigo más preguntas que respuestas. ¿Los conocen nuestros tratamientos, estos más novedosos, que para nosotros ya no son tan nuevos porque llevamos varios años utilizándolos? En mi experiencia, mucha gente no. Yo los tengo no solamente que ofrecer, sino incluso detectar en la anamnesis. A mí no me viene la gente y tengo este cartel en la puerta, lo tengo en la web, tenemos en diferentes formas de comunicación con nuestros pacientes y yo sigo ahora, cuando alguien viene a perder peso, oye, ronca, sí, duermes bien y pregunto muchos más aspectos de la vida, pero me toca todavía ir contándole a la gente, esto existe. Hay gente que dice, pues qué buena idea, voy a hacerme el tratamiento, pero hay gente que dice, no, mira, mejor me pienso, ya lo haré. Yo creo que como con otros muchos tratamientos, ¿no? que los van posponiendo. ¿Qué especialistas pueden ayudar? Pues también aquí pienso que como con la mayoría de tratamientos y como hablaban los anteriores ponentes, el trabajo multidisciplinar, porque muchas veces mandamos a hacer una polisomnografía o a apoyo para dejar de fumar o apoyo para dejar de beber, pérdida de peso cuando sea necesario, pero cuando aquellos pacientes que están con férulas, con CPAP, etcétera, piensan que solo tienen o esas herramientas o la cirugía, es súper interesante que sepan que tenemos una herramienta ambulatoria, como veremos en las conclusiones, fácil de realizar, con apenas complicaciones, porque cuando detectamos todos estos síntomas, lo primero siempre un buen diagnóstico. ¿Qué preguntaríamos como mínimo nosotros? Pues el consumo de alcohol, tabaco, hipnóticos, si tienen hipersomnia diurna, los síntomas que ya hemos visto y una mínima exploración al abrirle la boca al paciente. Ya si queremos remitir a otorrino porque encontremos algo que se va de nuestra especialidad, pero pesarlo, calcular el índice de masa corporal, medir circunferencia de cuello, una glucemia, una tensión arterial, si consideramos una polisomnografía detectando apneas del sueño, etcétera, y no sé si conocéis la app Roncolab, que es una herramienta sencillísima que los pacientes pueden descargar en su móvil y que les monitoriza el sueño y con la cual podemos valorar tanto el diagnóstico previo como después la evolución por sesión, como os enseñaré ahora.
Tratamientos, pues sabemos que hay, ahora también mandan por internet publicidad sobre aritos que ensanchan las fosas nasales, las cintas para respirar mejor, las férulas que hacen una anteversión de la mandíbula, la CPAP, la cirugía, etcétera, ¿no? Y siempre que se ha recomendado, yo recuerdo cuando hice el MIR de familia, que el neumólogo, según veía al paciente roncador entrar, le decía, pierda peso, deje de fumar. Era lo primero que le decía, ya hablamos de la CPAP y de lo que quiera usted luego. Y ahora se está invirtiendo en cuanto a que muchos tratamientos para adelgazar están pasando por hacer que el paciente duerma. El paciente que duerme pierde peso mejor y el que pierde peso duerme mejor. Y al final es un círculo virtuoso cuando empezamos en toda esta línea. ¿Y qué buscamos? Expandir esa vía aérea. Utilizamos la clasificación de Mallampati porque en estadios en los que la luz apenas la vemos, las estructuras paratofaríngeas no distinguimos bien, podemos causar un edema importante y tener complicaciones y estamos evitando entrar en esos pacientes quedándonos preferiblemente en los que podemos ver las estructuras. ¿Y el tratamiento láser? ¿Cómo lo utilizamos? Aquí no buscamos una ablación, estamos buscando básicamente un calentamiento térmico no ablativo de los tejidos que compacte las fibras de colágeno consiguiendo tensar la úvula, el paladar blando y los tejidos circundantes. Esto expande la vía aérea y reduce las vibraciones, reduciendo el sonido del ronquido tanto en volumen como en tiempo de ronquido que veremos después en Roncolab y también las apneas del sueño en muchos casos. No podemos prometer como en otros tratamientos que todo el mundo mejore igual, que todo el mundo pueda acabar sin CPAP, tenemos que ser cautos e individualizar cada tratamiento. Y durante el tratamiento, en experiencia, preparación previa, no necesita nada especial. El paciente, yo personalmente he probado a sentarlo, a tumbarlo, a ponerme a un lado. Quien tenga una camilla odontológica es muy cómodo, pero a mí me resulta un tratamiento incómodo porque necesito que el paciente apoye la cabeza para que no esté muy incómodo y tampoco se me mueva. Yo quiero verle desde arriba, hemos ido probando diferentes posiciones. Yo trabajo mejor si el paciente está sentado un poquito por debajo de mi visión, pero no mucho. Tampoco tumbarlo porque tiene dificultad al tragar la saliva, es muy incómodo que le estemos disparando en la garganta. Los que lo habéis hecho, no sé qué experiencia tendréis, pero cuando he utilizado, yo soy muy de cuidar al paciente, que no le duela, que no sufra, pero no me ha ido bien con la lidocaína tópica porque les resulta súper incómodo a la mayoría el no poder tragar por la falta de sensibilidad y se me han quejado más de eso que del poco dolor que tiene el tratamiento del ronquido, con lo cual intento que levanten la mano cuando quieran que pare un poquito, yo hago pausas de todas formas para que vayan tragando saliva o porque tengan alguna molestia, pero también les pido levanta antes de moverte la mano y yo ya salgo un poquito y paramos. Dolor, no diría que es muy doloroso, una leve molestia así, la sensación de calor, que te estorba que alguien tenga las manos con los láseres en la boca, el depresor, etc. El frío no es necesario, aparte sería bastante incómodo ese chorro de frío en la garganta. La dificultad al tragar no la he visto, sí que cierta molestia en el post, en algunos pacientes, como cuando uno se va a resfriar, pero nada importante. Y náuseas sí que he producido alguna vez, pero más que nada por el depresor, que uno se emociona a veces, mete el depresor al fondo o toca alguna estructura y puede generar náuseas. También ahí tener cintura para moverse. Estos son los protocolos con los que suelo trabajar, gracias a mi profesor César, con Dynamics, que es el láser que yo tengo, Night Lace, PS03, unos 12-13 minutos haciendo pases como vais a ver ahora en el vídeo por las diferentes estructuras y después unos pases rápidos con R11. Hay diferentes protocolos, yo revisé bibliografía que después os he puesto al final por si queréis ver, pero hay diferentes autores, no es la única forma de hacerlo. Lo grabé con una cámara frontal y hice unas fotografías y lo monitoricé con Roncolab. Estos son los parámetros, más tiempo primero con PS03, 12-13 minutos, más o menos es un cuarto de hora de tratamiento total, ¿vale? Depende de las pausas que tengamos que hacer. Diferentes protocolos, esto es tomado del compañero el doctor Algaba, exposición más o menos así, y aquí tenéis un vídeo de tratamiento que creo que no se activa automático. Por pilares anteriores, posteriores, la úvula, el paladar blando. Ese sería el primer pase con el PS03.
una imagen cortita solo para poder ver. ¿Qué ocurre después del tratamiento? Pues como veíamos en las imágenes de César, la contracción se ve también inmediatamente, uno ya va viendo esa mejoría. Efectos adversos, esa mínima molestia al tragar que comentaba, durante horas normalmente, rara vez días, sin necesidad de analgésicos ni de ningún otro tratamiento, pueden comer y hacer vida normal al terminar, y no hay evidencia ni de sangrado, ni inflamación severa, carbonización, necrosis o cualquier otra complicación. Como en otros tratamientos en los que buscamos estimular el colágeno, se recomiendan de 1 a 3 sesiones, aunque ¿por qué no podría ser necesario en algún caso más?, espaciadas según autores entre 2 y 4 semanas. Mi experiencia, yo prefiero esperar al menos un mes, y si puede ser mes y medio, para conseguir un máximo en la formación de colágeno y después incidir en la siguiente sesión, más que acelerarme en la frecuencia. Y yo suplemento siempre. Siempre que el paciente se deja, suplemento como mínimo con colágeno hidrolizado marino, con vitamina C, antioxidantes, con ácido hialurónico, como mínimo, porque lo que busco es una mayor neocolagénesis y conseguir pues, más sinergia, como estábamos hablando durante la mañana, con diferentes efectos. Y, por supuesto, abordar todas las otras causas y problemas que pueda tener nuestro paciente. Si toma mucho alcohol, si fuma, si tiene sobrepeso, obesidad, pues abordarlo también para, aunque sabemos que funciona el láser per se y las imágenes que os voy a enseñar son primero solo con láser, cuando hacemos sinergia con otros tratamientos, pues la eficacia es mayor. Este es un varón de 44 años con sobrepeso, no fumador, consumidor esporádico de alcohol, que se queja de cefaleas, insomnio, somnolencia diurna, irritabilidad, sequedad y dolor de garganta de forma habitual. Clasificado en Malampati clase 2. Y mostraba Roncolab una media de ronquidos del 56% antes del tratamiento, 30% después de la segunda sesión, sin cambiar hábitos, y después de perder 8 kilos, 20%. Hay casos todavía más espectaculares, este es el que he llevado seguido más tiempo. Durante el tratamiento, igual que comenté, la lidocaína le produjo molestia al tragar, no hubo complicaciones, no hubo ningún problema, y los síntomas, como en otros casos, mejoraron desde la primera sesión. Esta sería la imagen de Roncolab, siendo el ronquido épico, ese que te quieren echar de casa, los puntos más altos, los oscuros, el fuerte, ¿veis los naranjas? Que es la mayor parte del tiempo es como para no dormir con él. Fijaos, esto no llega a una semana, no ha dado tiempo casi a fabricar colágeno. El paciente ya se encontraba mejor y me lo mandó. Y hay una mejoría que es bastante importante, siendo que no pasó ni el mes, ni hicimos nada más, siguió con sus hábitos de vida normales. No pude conseguir hacerle las sesiones con la frecuencia que yo quería, porque vivía fuera y entonces ajustamos así. Y meses después tenía esto, después de solamente 2 sesiones. Y aquí perdió además peso, para que veáis solamente la imagen así principal, que de vez en cuando ronca algo. Después ha seguido todavía mejorando. Y lo que os quería concluir es que el paciente de NightLace normalmente está feliz de recibir un tratamiento que es mínimamente invasivo, es eficaz, es seguro, es bastante fácil de realizar, no necesita ni anestesia, ni cirugía, ni dispositivos domiciliarios, ni medicación, y los pacientes mejoran el sueño nocturno y la calidad de vida desde la primera sesión, en mi caso todos, con mejores resultados después de 2 o 3 sesiones, más pérdida de peso o cambio de hábitos cuando sea necesario. Y en mi opinión, NightLace debería ser más conocido y ojalá demandado, y que nos lo pidieran los pacientes, porque yo creo que seríamos todos más felices, los pacientes, sus parejas y todos nosotros. Un poquito de bibliografía por si queréis ampliar alguna información, y siempre gracias, gracias y gracias a todos.